Azul. Ɛlaḥsab yiwen wulɣu i d-tessufeɣ ass-akini la Ligue de football professionnel n Ɛebdelkrim Medwar, la JSK yezmer lḥal ad tettwaxeṭṭi imi texdem yiwen n stage deg Uqbu i yettkemmilen akka ass-agi n wass lexmis. Deg wulɣu-yakini, la LFP tenna-d belli ad tdekker tirebbuyaɛ n ddabex uḍar professionnel belli ayen i d-nnan les pouvoirs publics, les mesures des pouvoirs publics deg wayen yeɛnan la propagation neɣ aṭṭan-akini le Covid, mazal-itent les mesures-akini ttkemmilent. U tenna-d belli tirebbuyaɛ ilaq ad respektint la mesure, aḥbas n leqdic-agi, les stages akked les regroupements imyuraren-nsent, mulac ad ttwaxeṭṭint ma yella ɛeddant lḥudud n wayakini, akken t-id-tewwi le texte-akini n la LFP. Mebla ccek, ɛla ḥsab wid yettabaɛen tilufa n waddal, ulɣu-yagi d-yeffɣen i la LFP iḥuza surtout la JSK i ixedmen le stage-ines deg Uqbu, ara idumen azal n 12 n wussan. I tama-s, tarbaɛt n la JSK tenna-d, imḍebbren-ines nnan-d belli nutni respektin akk ayen dinna, ay ilaq ad ḥadren leqdic-nsen neɣ le protocole sanitaire, respektin-t à la lettre. U ayakini yettili-d leqdic-akini deg yiwen wennar yettabaɛen le groupe Ifri, u diɣenni imyuraren ttnusen deg usensi n Atlantis deg Uqbu. Di tama-s, ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen, nnan-d akkenni aselway n la JSK Mass Crif Mellal yerza ɣer Lezzayer Tamaneɣt akken ad yemlil akked weɣlif ilemẓiyen d waddal bac ad d-yawi l'autorisation bac ad kemmlen le stage-akini. Di tama-s, Kamal Abdeslam, directeur sportif n terbaɛt n JSK, yenna-d belli kullec yetteddu akken iwata daki deg Uqbu. U ixebber-d ineɣmasen i d-yerzan ass n larebɛa belli imyuraren ttabaɛen ayen akk i sen-nnan bac ad ḥadren iman-nsen neɣ le protocole sanitaire. Yenna-d belli llan yimyuraren bac ad respektin au maximum les mesures i d-nnan yimjayen.